Nah, jadi tidur adalah aktivitas penting yang dibutuhkan tubuh untuk beristirahat. Namun, ada mitos bahwa tidur mendengkur keras adalah tanda tubuh yang sangat letih. Sebenarnya, tidur mendengkur bisa mengindikasikan masalah kesehatan. Halo sahabat sehat, selamat datang di channel Mo Sehat. Hari ini Mimo akan membahas topik tentang bahaya sering tidur mendengkur. Sahabat sehat pasti penasaran kan? Jadi jangan di skip ya videonya. Nah, jadi tidur adalah aktivitas penting yang dibutuhkan tubuh untuk beristirahat. Namun ada mitos bahwa tidur mendengkur keras adalah tanda tubuh yang sangat letih. Sebenarnya tidur mendengkur bisa mengindikasikan masalah kesehatan. Tidur mendengkur adalah ketika seseorang mengeluarkan suara keras saat tidur. Ini bisa menjadi tanda bahwa ada masalah di saluran pernapasan. Salah satu kondisi yang mungkin terjadi adalah obstructive sleep apnea atau OSA, di mana aliran udara pernapasan terhalang sementara. Nah, OSA adalah kondisi serius yang bisa mengganggu tidur dan kualitas hidup sahabat sehat. Kondisi ini biasanya tidak disadari oleh orang yang tidur mendengkur, tetapi bisa diketahui oleh pasangan atau anggota keluarga yang mendengar suara tersebut. Gejala utamanya termasuk tidur mendengkur keras, henti napas yang disertai dengan terengah-engah, pernapasan berat dan berisik. Gejala ini bisa mengganggu tidur malam, menyebabkan ngantuk di siang hari dan mengganggu kualitas hidup sahabat sehat secara keseluruhan. Gejala di siang hari meliputi rasa ngantuk, mulut kering, sakit kepala, kesulitan berkonsentrasi, depresi, dan masalah seksual. Lalu apa aja sih penyebab dari OSA? Jadi OSA bisa disebabkan oleh berbagai faktor, termasuk obesitas dan merokok. Orang dengan berat badan berlebih atau obesitas cenderung lebih rentan terhadap OSA, karena berat badan tambahan dapat menyempitkan saluran pernapasan. Selain itu, merokok juga bisa menyebabkan iritasi dan pembengkakan pada saluran pernapasan. Dan bahayanya OSA bisa meningkat risiko serangan jantung dan stroke. Ini adalah kondisi serius yang bisa memengaruhi siapa saja, termasuk anak-anak dengan masalah pembasaran amandel atau tonsil. Nah, Mimo punya tipsnya nih agar sahabat sehat terhindar dari tidur mendengkur, yaitu yang pertama, ubah posisi tidur. Jika sahabat sehat mendengkur secara teratur, kemungkinan besar sahabat sehat harus tidur telentang. Tidur telentang menyebabkan lidahmu diputar ke belakang yang sebagian menghalangi jalan napas dan menyebabkan mendengkur. Yang kedua, kurangi berat badan. Kelebihan berat badan berarti memiliki lebih banyak jaringan di tenggorokan yang menyebabkan jalan napas sempit. Yang ketiga, tidur yang cukup. Kurang tidur juga merupakan penyebab utama mendengkur. Jadi pastikan sahabat sehat cukup tidur dengan istirahat setidaknya 6-8 jam. Tidur yang nyenyak tidak hanya diperlukan untuk menghentikan dengkuran, tetapi juga akan menjaga pikiran dan tubuhmu secara keseluruhan tetap sehat dan aktif. Sekian dari Mimo, jika menurut sahabat sehat video ini bermanfaat, jangan lupa like, komen, share, dan subscribe channel ini ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Mo Sehat, solusi hidup sehat.